Turi mu cyumweru cyahariwe abagore bacu dukunda rimwe na rimwe tukabababaza, bashiki bacu twishimira bahora batwereka urukundo nyarwo, ababyeyi bacu batwitangira uko bwije n'uko bukeye ko baba bafite, inshuti zacu zakadasohoka mu buzima bwa buri munsi. Uyu munsi ndashaka kubabwira inkuru ibabaje ariko inakomeye cyane, inkuru igaragaza ubutwari, ubwoba, politike n'ubuzima bw'abagore bari mu kaga kubera ibitekerezo bya politike n'ubutegetsi bukaze. Ni inkuru y'abagore b'abakinnyi umupira w'amaguru bakomoka muri Iran, bari mu irushanwa ry'igikombe cya Aziya, ariko nyuma bakisanga ubuzima bwabo buri mu kaga kurusha uko babitekerezaga. Tekereza nawe uri umukobwa wakinnye umupira imyaka myinshi, waritoje uharanira guhagararira igihugu cyawe mu irushanwa mpuzamahanga, ariko aho kuba ibyishimo n'ishema ugasanga aho ugeze hose ari ubwoba, abantu bagukurikirana, abandi baguhatira gukora ibintu utifuza, kandi ukaba ubizi ko nugaruka mu gihugu cyawe ushobora gufungwa, gukubitwa cyangwa se bikarangira ubuzima bwawe buhindutse inzozi mbi. Ibi nibyo biri kwa bakinnyi b'ikipe y'igihugu y'abagore ya Iran mu mupira w'amaguru. Aba bakinnyi bari bitabiriye irushanwa rya AFC Women Asian Cup ryabereye muri Australia, ariko ibintu byahindutse inkuru ikomeye ya politike mpuzamahanga. Amakuru yatangajwe n'ibitangazamakuru bitandukanye avuga ko hari abakinnyi 5 bavuye muri hoteli bari barimo bavamo mu buryo bw'ibanga bajya gushaka ubufasha bwa polisi ya Australia kubera ko bafite ubwoba ko bashobora guhatirwa gusubira iwabo mu gihugu cya Iran, aho bashobora guhura n'ingaruka zikomeye. Impamvu yateye ibibazo yatangiye mbere gato y'umukino wa mbere w'irushanwa. Abakinnyi b'ikipe y'igihugu ya Iran mbere yo gutangira umukino bagombaga kuririmba indirimbo bahereza igihugu cyabo, ariko icyo gihe abakinnyi bahisemo guhagarara batuje batayiririmbye. Nta jambo basobanuye icyo gihe, nta tangazo batanze, gusa abantu benshi bahise bumva ko ari ikimenyetso cyo kwanga ubutegetsi bwa Iran. Mu gihugu cya Iran ibintu nk'ibi bifatwa nk'icyaha gikomeye cyane. Abategetsi bakomeye n'abashyigikiye ubutegetsi babicishije ku itangazamakuru rya leta bavuze ko ari ubugambanyi ku gihugu, kandi muri iki gihugu uwagambanye aricwa. Igitangaje mu mategeko ya Sharia bagenderaho, mbere yo kwica umugore barabanza bakamufata ku ngufu kugira ngo atazabona ijuru. Nawe nyumvira. Nyuma y'uwo mukino wa mbere, amakuru avuga ko abakinnyi bahise bahamagarwa bakabwirwa ko bagomba kuririmba indirimbo y'igihugu mu mukino wakurikiyeho. Ku mukino wa kabiri wabaye ku wa 4 bahatiwe kuyiririmba. Ntabwo byagarukiyeho gusa, ku mukino wa nyuma ho barayiririmbye bateye n'amasaruti, aho baje gutsindwa ibitego 2-0 n'ikipe ya Philippines, bahita basezererwa mu irushanwa. Abasesenguzi benshi bavuze ko byari ikimenyetso cyo ko bari munsi y'igitutu gikomeye cyane. Gusa inkuru ya nyayo yagaragaye nyuma y'umukino wa nyuma. Igikipe yavuga ku kibuga abantu benshi bari bahari begereye bisi y'abakinnyi batangira gusakuza basaba polisi ya Australia gufasha aba bagore. Hari abantu bavugaga bati save our girls, bivuze ngo mutabara abakobwa bacu. Nyuma y'uko inkuru y'abakinnyi ikomeje kuvugisha isi yose, perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump nawe yahise abivugaho ku buryo bukomeye. Mu butumwa yashyize ku rubuga rwe rwa Truth Social, Trump yavuze ko byaba ari ikosa rikomeye cyane mu bijyanye n'ubutabazi bw'ikiremwa muntu mu gihe Leta ya Australia yakwemerera kohereza abo bakinnyi bagasubira mu gihugu cya Iran. Yavuze ko nyuma y'igikorwa cyabo cyo kutaririmba indirimbo yubahiriza igihugu bashobora gufatwa nk'abantu barwanya ubutegetsi, ibintu bishobora kubashyira mu kaga gakomeye nibaramuka bageze iwabo. Yasabye Minisitiri w'Intebe wa Australia kudakora iryo kosa. Yongeyeho ko niba Australia itabashije kubaha uburinzi cyangwa ubuhungiro, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziteguye kubakira no kubaha ubuhungiro bwa politike kugira ngo ubuzima bwabo burindwe. Aya magambo yahise arushaho gutuma ikibazo cy'aba bakinnyi kiba ikintu gikomeye cya diplomasi mpuzamahanga, aho ibihugu bitandukanye n'imiryango mpuzamahanga byatangiye gusabwa kugira icyo bikora kugira ngo umutekano w'aba bagore wizerwe. Umwe mu baharanira uburenganzira bwa muntu witwa Hadi Karimi yavuze ko hari abakinnyi bura 3 babonetse mu modoka berekana ikimenyetso mpuzamahanga cyo gusaba ubufasha. Iki kimenyetso ni ikimenyetso umuntu akoresha ari mu kaga cyangwa ashaka ubutabazi mu buryo bw'ibanga. Nyuma y'ibi ibintu byahise bifata indi ntera. Amakuru yemeje ko abakinnyi 5 bahise bava muri hoteli mu ibanga bakagana polisi ya Australia kugira ngo barindwe. Polisi yemeje ko bafite. Ibi byatumye ikibazo cyabo kigera ku rwego mpuzamahanga. Umwe mu bantu bakomeye cyane muri politiki y'abanya-Iran uba mu buhungiro witwa Reza Pahlavi, ni umuhungu w'umwami wa nyuma wahoze ayobora Iran mbere y'impinduramatwara mu 1979, yahise asaba Leta ya Australia kurinda aba bakinnyi. Ubutumwa yanditse ku mbuga nkoranyambaga yavuze ko aba bakinnyi bashobora guhura n'ingaruka zikomeye cyane nibaramuka basubiye muri Iran. Yagize ati aba bagore bakoze igikorwa cy'ubutwari bwo kwanga ubutegetsi kandi bashobora kubihanirwa bikomeye mu gihugu cyabo. Uretse ibyo, n'ishyamwe riyobora umupira w'amaguru ku isi FIFA ryatangaje ko ririmo gukurikirana hafi umutekano w'aba bakinnyi. FIFA yavuze ko umutekano w'ikipe y'abagore ya Iran ari ingenzi cyane kuri bo, kandi ko bari kuvugana n'inzego zitandukanye zirimo Federasiyo y'umupira w'amaguru ku mugabane wa Aziya hamwe n'abategetsi ba Australia kugira ngo babikurikirane. Gusa ikibazo gikomeye kiri mu byo benshi batangiye kwibaza.
niki gishobora kuba kuri aba bakinnyi nibasubira muri Iran? Mu mateka ya Iran abantu benshi bagaragaje ko batavuga rumwe n'ubutegetsi bakunze guhura n'ibihano bikomeye. Hari abagiye bafunga imyaka myinshi, abandi bagakubitwa cyangwa bagakorerwa ihohoterwa. By'umwihariko abagore muri Iran bagiye bagira uruhare rukomeye mu myigaragambyo yamagana ubutegetsi. Mu myaka ishize isi yose yabonye imyigaragambyo ikomeye y'abagore bo muri Iran barwanya amategeko abakandamiza. Niyo mpamvu abantu benshi batangiye kugira ubwoba ko aba bakinnyi bashobora gufatwa nk'abanyapolitiki barwanya ubutegetsi nubwo ari abakinnyi b'umupira w'amaguru. Ikindi kintu giteye impungenge ni uko muri iki gihe Iran iri mu ntambara ikomeye n'ibihugu birimo Israel ndetse na Amerika. Iyi ntambara ituma ubutegetsi bwa Iran burushaho gukomera no gukaza ingamba ku bantu bose bashobora gukeka ko batabushyigikiye. Hari n'impungenge ko abakinnyi bashobora kudatwarwa mu buryo busanzwe basubizwa muri Iran, ahubwo bakanyuzwa mu bindi bihugu nk'Ubushinwa, Uburusiya cyangwa Malaysia mbere yo koherezwa mu burasirazuba bwo hagati. Abaharanira uburenganzira bwa muntu bavuga ko icyo kintu cyaba giteye ubwoba cyane. Wahoze ari umukinnyi w'ikipe y'igihugu ya Australia witwa Craig Foster, ubu ngubu akaba ari n'uharanira uburenganzira bwa muntu, yavuze ko imiryango myinshi yagerageje kuvugana n'aba bakinnyi ariko ikabibuzwa. Nta kipe y'abakinnyi igomba gufatwa nk'ayifashwe bugwate n'ishyirahamwe ry'igihugu cyayo. Ikindi kibazo gikomeye ni uko n'ishyirahamwe ryihagariye abakinnyi muri Aziya na Oceania ryitwa FIFA Pro Asia Oceania ryatangaje ko naryo ryagerageje kuvugana n'aba bakinnyi ariko ntiribashe kubageraho kubera abakurikirana. Ibi byatumye abantu benshi barushaho kugira impungenge. Ku rundi ruhande ariko umutoza w'ikipe y'igihugu ya Iran witwa Marziev Jafari yavuze mu kiganiro n'abanyamakuru ko ku giti cye ashaka gusubira mu gihugu cye vuba bishoboka. Aya magambo yatumye bamwe bibaza niba mu bakinnyi bose hari bamwe bashaka kuguma mu mahanga abandi bagashaka gutaha. Mu gihe ibi byose biri kuba, abaturage b'abanya-Iran baba muri Australia bakomeje kujya hanze ya hoteli y'aba bakinnyi bategereje kureba niba bazajyanwa ku kibuga cy'indege. Bavuga ko icyo bashaka ari kimwe gusa: gutandukanya aba bakinnyi n'abahagarariye ubutegetsi bwa Iran, cyane cyane igisirikare cya Islamic Revolution Guard Corps. Bifuza ko aba bakinnyi baganirizwa mu bwisanzure nta gitutu bafite, bakabazwa niba koko bashaka gutaha cyangwa niba bashaka ubuhungiro. Iyi niyo ntandaro y'iyo nkuru ikomeye iri kuvugisha isi yose muri iki gihe. Ariko ikibazo nyamukuru kiguma gihari ni iki ngiki: ese aba bagore bazahitamo guhunga igihugu cyabo burundu cyangwa bazahitamo guhangana n'ingaruka zo gusubira muri Iran? Kandi se isi zemera kubarinda cyangwa politiki izongera gutsinda ubuzima bw'abantu? Iki kibazo gitegereje igisubizo, kandi amaherezo yacyo ashobora guhindura ubuzima bw'aba bakinnyi burundu.